Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Büün dekabr ayın 23-ü, Gagauz avtonomiyanın 30-uncu yıldönümünü kutlêêr sizinnän birliktä. Bu önemli datayı, elbetki, kutlêêr bütün Gagauziyanın yaşayannarı, küçüü dä, büüü dä, herkezin katkısı var bu gözäl yortuya. Yortuyu karşıladı bütün Gagauziya. Yortuya karşı hazırlandı hepsi Gagauziyanın okulları, Gagauziyanın uşak başçaları. Büün lafedecez, nasıl geçti Komrat kasabasının 8-inci uşak başçasında bu gözäl yortu, nasıl hazırlandılar. Studiyamıza büün geldi terbiedici Polina Radova. Selämneerim. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Çok saa olun, ani teklif ettiniz sizin peredaçanıza. İsteerim sölemää, nesoy meraklı, nesoy şen geçti bizim yortumuz, nesoy büük havezlän bizim uşaklar hazırlandılar yortumuza. Biz sabaalän dä, avşamleyin dä, açan bizä geler bir büük gözäl yortu, halk yortusu, biz repetirovat ederiz, annadêrız şiirleri, hazırlêêrız şiirleri ana dilindä, çalêrız türkülär gagauz dilindä, çaldık ölä türkülär: Bucakta kızlar, Benim Gagauziyam. Sora hazırladık gagauz halk oyunnarı, angısının adı Kiratsa havası, hem dä Horu da, kadınca da. Horu da, kadınca da. Bizim gagauz halkın oyunnarı da. Sora gösterdik bir gözäl dramatizaţiya, angısının adı Delikanlılar. Hem dä var aramızda çok talantlı uşaklar, angıları becerer oynamaa çırtmada. Çırtmada çaldılar çok gagauz türkü, halk gagauz türkülerini, angısının adı Oglan, Şuba çotu, Şaşu. Pek gözäl çaldılar. Sora da gösterdilär evelki meraklı uşak oyunnarı, angısının adı Fırıntıcı hem dä Düşür kalpaa. Biz pek sevindik, ani bizä geldi hem analar, hem babalar, saygılı musaafirlär, arkadaşlar Türkiyedän. Geldi bizim başkanımız Evgeniya Aleksandrovna, Natalya Nikolaevna Kristeva. A uşaklar gördüünä bu kadar çok musaafirlär, hodullanêrlar, sevinerlär, taa o kadar savaşêrlar gözäl oynamaa, gözäl çalmaa da. Bu takım bizim yortumuz bölä geçer birliktä, barabarda, pek şen. Elbetki, şen geçti. Biz gözlettik, biz gördük. Bizim çekim grupamız oraya gitti. İsteerim şindi teklif edeyim siiredicileri biraz bu yortunun parçalarını görmää. Çünkü bilerim, ani yortuyu açtı Gagauziyanın gimni. Uşakları da üürettiniz. Hem gimni üürensinnär, çalsınnar, hem dä lafları, hem dä şiirleri dä okudular uşaklar. Teklif ederim, birliktä bakalım, sora da studiyaya dönecez. Devam edecez programamızı. Hadi bakalım. Gagauzlar orada buncak yıl yaşêêr, orada zengin toprak. Keşenin adı Bucak. Gagauziya benim, ruhumu canısın sän. Saa ol, var ana dili, var bana hatır sendä. Gagauziya benim, 100.000 doları, Valkaneş, Çadır, Komrat, dolalar zengin kırnak. Bizim göktä güneş, berer tarafıma sıcak. Girgin sän ol, halkım benim, binnärlän yıl yaşa, Bucak. Gözrenkli, yıldızlı, sevindirer halkımızı, kırmızı rengi söleer, girginnik halkta yaşêêr. Mavisi açık göktä, dünnedä şen türkü. Beyazı umut canım, aydınlık gelecää. Çok gözäl, çok üüsek uurda geçirilmiş bu gözäl yortu. Uşaklarlan, analarlan, bobalarlan, acaba nasıl hazırlandınız, nasıl oldu bu gözäl çıkışlar? Çünkü belli, ani gagauz dili çok gözäl öter, belli, ani büük hazırlanmaklar oldu. Kim yardımcı oldu sizä bu büük yortuya hazırlanmaa? Hem onun önemini isteerim açıklayasınız sizä. İsteerim sölemää, ani bizim analar, bobalar bizä herkez yardım eder. Ne zaman lääzım lafları üürenmää, ne zaman dialogları. Biraz zorca geler uşaklara da, analara da, zerä taa çoyu sınaşık rus dilindä lafetmää. No bizim uşak başçamızda biz üüreneriz üç dili. Biz lafederiz rus dilindä, gagauz hem devlet. Biz her zaman savaşêrız dışarı da gittiynä, ellerimizi dä yıkadıynan, hep bir lafetmää, tekrarlamaa, naşı zanaatta söledik gagauz dilindä. O için bizä taa kolay, ani bizim analar hem bobalar bizä pek yardım olêrlar. Onnar pek duyêrlar bu yortuyu, ani o pek önemli. Da ona lääzım pek hazırlanmaa, ölä patriot duygularlan, ani geçsin hepsicii gözäl. Da musaafirlär dä beensin, uşaklar da beensin, naşı yaptılar. Her gün söledim herbir uşaklara, ani bu türkü bizim simvolika, onu biz çalêrız, düz çalêrız. Annadêrım her gün, ani bu türkü lääzım çalmaa önemli duygularlan, patriot duygularlan durmaa uz. Da o için ölelikle uşaklar üürendilär hem hızlı, hem dä onnar duyêrlar bu duyguları, açan terbiedici annadêr. Onnar annêêrlar, angı türküdä lääzım gülmää, çalmaa, oynamaa, angısında da durmaa önemli. Gerçektän gözäl oldu. Sevgi ana dilimizä, sevgi ana topraamıza, sevgi vatanımıza. Bu, elbetki, baalı hem analarlan, bobalarlan, hem dä sizinnän, terbiedicilärlän, uşak başçalarında terbiedersiniz, üüredersiniz uşakları. Bu sevgi onnarda olsun, bu patriotika tema onnarda olsun. Bölä dä bu yortuda bunu da alizdän, doludan gösterdiniz. Bunun için gerçektän sizä şükür ederim, çünkü çok-çok gözäl uurda geçmiş bu yortu. Bizim var kolayımız görmää bu gözäl yortuyu. Şindi teklif ederim hepsi siiredicilerlän birliktä bakalım. Bilerim, ani hazırladınız bir ölä bir küçük mini-spektakl gibi, evelki zamannardan gelmiş, ama siz onu birazçık diiştirdiniz. Bakalım, sora da ilerledecez. Bakalım. Bakalım. Mari, Marinke, yavru Marinke, dönsene sän geeri. Benim önümdä var bir derin su, sän onu geçämeyecän. Benim önümdä var bir derin su, sän onu geçämeyecän. Bendä olacek bir üzän balıcık, üzüp tä geçecek. Zaman olsun, Marinke. Zaman hayır olsun. Nasılsın? İyiyim. Marinke, ne zaman buluşacez? Ne bilmedim, ana-boba brakmêêr. Naşey siz burada yapêrsınız? Sorêrım, Marinke kaçsa. Sän bana masal annatma, Marinke, şindi evä. Giderim, boba, giderim. Sän girgin çocuksun. Sän bilersin. Sän bilersin, ne zaman kuruldu Gagauziya? Bilerim, 90-ıncı yılda. Bän bilerim, kim ilk prezident bizdä. Ne kadar gözäl uşaklar hazırlandılar, ne kadar uşakların giiyimneri dä var. Belli ki, adetleri dä üüredersiniz. Nasıl uşaklar bu adetleri kablederlär, nasıl çekilerlär katılmaa bölä gözäl yortulara hem dä bölä te gözäl spektakllerä, ölä deyecez, mini spektakllerä? Biz herbir yortumuza savaşêrız hazırlamaa bir mini spektakl, ama hazırlamaa da göstermää bizim adetleri. Biz çekederiz küçüktän, с малого, üüretmää zanaatta, ani terbiä etmää patriot duygularımızı. Bizdä pek yardım olêr bizim mini muzey. Bizdä var uşak başçasında muzey, neredä var pek çok türlü meraklı simvolikalar. Çekettiynän susaktan mı, sofradan mı, skemne, koraflı palalar, duvarlarda asılı resimnär, angıları dikili iptän. Da uşaklar hem görerlär, hem diyerlär, hem dä sorêrlar: bu ne? Da onnara taa kolay ölä annamaa bizim gagauz adetlerimizi, bizim kulturamızı, bizim tradiţiyalarımızı. Da o için savaşêrız herbir yortuya bir mini dramatizaţiya koymaa, annatmaa, ani evelä te varmış bizim babular, dädular, bölä, onnar da gençmişlär, ne zaman delikannıymışlar, deyni götürärmişlär kendini. Da olêr pek islää, pek meraklı, uşaklar bizim pek beenerlär pay almaa dramatizaţiyada. Elbetki, deersiniz, ani var muzey, uşaklar giiyimli halk rubalarlan, çok gözäl. Herzaman deerim, giindiylän o rubaları, yaklaştıylän o rubalara, diidiylän onnara. Ozaman uşak ta duyêr, ani bän gagauzum, bu rubaları eveldän giinärmiş benim dädum, benim malim giinärmiş. Şindi bän, sade bölä uşak hem üürenecek ana dilimizi, hem üürenecek adetlerimizi, hem dä, elbetki, kulturamızı da ilerledecek sizin yardımınızlan. Dooru, bizim yardımımızlan terbiedicilär annadêr, gösterer. Herzaman biz açıklêêrız türlü meraklı temalar ana dilimiz için, bizim vatanımız için. Da ölelikle uşaklar annêêrlar. Görmüşkana, diimişkana, da srazu sorêrlar: bu ne, bu ne için? Kim bunnarı giyärmiş? Kim burada oturarmış? Da ondan sora uşaklar taa islää tutêrlar akılında, da sevinerlär. Onnara pek interes, pek meraklı, naşo ilerki ruba, nicä onu giyärmişlär. Nasıl bu evelki oyunnar vardılar, nasıl vardı bu halk oyunnarı, bilerim, ani onnara da üüredersiniz uşakları. Uşaklar ilerdän sokaklara çıkardılar da ne bulardılar, bekim kimi demirdän banka mı, taş mı da atardılar toplan. Nesoy oyunnar oldular bu programada, nesoy oyunnara üürettiniz uşakları? Bu programada bän aldım ölä oyunnarı, ilerki meraklı oyunnarı, uşak oyunnarı, ani uşaklar taa bir kerä dä görmedi. Da bän annadım, ani onnara olacek pek interes. Söledim çeketmedän ileri, babuların, däduların vakıdında yoktur ne internet, ne telefon. Da pek kolay, oyuncak da yoktu. Hepsi duyardı kendini pek islää, pek şen, hiçbir istämärdi evä gelmää, sofraya çaardıynan analar, bobalar, kendimdän tutêrım aklımda, ani hiç istämärdik evä gelmää, açan bizi çaarardılar imää. Da istedim göstermää, nicä vardı şakacı oyunlar. Bir oyunun adıydı, evelki halk oyunu, "Düşür kalpaa". Onnar pek sevindilär, pek güldülär, pek şennendilär. Kim hem ilk düşürecek kalpaa, o da tarayacek. Çünkü burada bu oyunda lääzım hem şalverlik olsun, hem dä ölä taa kuvetli birazcık göstersinnär biri-birlerinä. Ölä, ölä. Hem dä şaka. Hem dä şaka. Da ikinci dä halk oyunuydu "Fırıntıcı". Biri lääzım sıbıtsın sopasını, atsın sopasını da atsın fırının aazına. Öbürü dä, ani yanaşık durêr fırının aazına, fırıntıcı, o da lääzım etiştirsin pek hızlı toplamaa onu. Herli o etiştirämärsä, sopacı geçecek onun erinä, da fırıntıcı kaybedecek erini. Halk oyunnar, halk türkülär öttülär bu gözäl yortuda. Ama bir çok-çok önemli bir moment, bir nomer vardı. Çırtmada uşaklar çaldılar. Bu da sevgi halk instrumentlerinä, bu pek önemli bir iş. Bu, isteerim bunun için birazcık annadasınız, hem kim terbiyeler bu uurda uşakları? Bu uurda terbiye eder var bizim Vasiliy Georgieviç. O her sabaa uşaklar gelmişkän 7:30-ä alêr onnarı çırtmada oynamaa. Dooru söleersiniz. Bu evelki bir instrument gelmiş bizim oglandan, ani gidärmiş, güdärmiş koyunnarı da çalarmış. Kendi yapmışmış nezamansa o çırtmayı. Da biz isteeriz göstermää, ani bizim uşaklar современный uşaklar. Ama bu açan çekiler, hem dä gösterer terbiedici bu kulturayı. Uşaklar da çekiler. Te angısında var vergi, o seslendi, sesledi onnarı, baktı, kimdän nicä olêr, te kimdän nicä olêr, onnar çalêrlar. Çok gözäl halk türküleri çaldılar o günü, popurri. Pek çok türkü çaldılar. Oglanı da, Şubaç otu da. Bän uje hepsicini tutmêêrım aklımda. Ama uşaklar beenerlär, çalêrlar, oynêêrlar. Ama siiredicilär maasuz görsünnär hem sevinsinnär. Biz, elbetki, şindi teklif ederiz onnarı, biz dä birliktä bakalım. Bakalım, nasıl uşaklar çırtmada oynêêrlar sizin uşak başçanızda. Bilersiniz, şükür ederim bütün hepsini, hepsi terbiedicileri, önderciyi uşak başçasının, hem dä, elbetki, Vasiliy Georgieviçi, angısı hazırladı gözäl bu uşakları. Çünkü çok uzun bir popurri oldu. Çok-çok halk havaları çalındı bu gözäl nomerdä. Hazır uşaklar muzıka okuluna gitsinnär. Bu sevgi dä çok önemli, çünkü halk instrumentinä sevdirmää uşakları küçük yaştan, bu da çok bir önemli bir moment. Bravo deerim hepsinizä, bravo deerim muzıka üüredicisinä, çünkü çok-çok-çok bu gözäl-gözäl, ani uşaklar diil sade görerlär, ama duyêrlar da o havaları, angıları ötärlär taa evelki zamannardan. Çok gözäl yortu, çok gözäl görerim, ani analar, bobalar da hazırlandılar, getirdilär sizä, görerim, el işlerini. İsteerim, bunu da açıklayasınız. Bizim analar, bobalar herkez katılêrlar yortulara, bölä halk yortularına. Siz esapladıysanız, orada artta var çok türlü kuklalar, naţional odejdalarında, rubalarında. Onnarı hepsini yaptı bizim roditellär. Angısı becerikli, onnar, angısının vardı havezi, getirdi. Bu seyt bir ana getirdi daje gelin kuklasını. Giyimli, tülünnän, fıstasınnan. Da uşaklar ölelikle görerlär, nesoy evelki bizim babular, dädular giyinärmişlär. Gözäl, gözäl hazırlanmaklar oldu. Gördük hem uşakların talantlarını, hem dä sizin dä çalışmalarınızı. Şükür, ani var şindi uşak başçalarında hem kiyatlar, jurnallar var, gözäl giyimnär, muzey dä açmışsınız. Gerçektän gözäl bakêrsınız ana dilimizi, gözäl uşaklar üürenerlär, bilerim, devlet dilini dä. Kolay diil, ama çok lääzımnı, çok önemli bu işlär, taa küçüktän, uşak başçalarından başladıkana, sora okullarda, sora da ileriyä dooru da. Sizin büük-büük katkınız var, gagauz dili ilerlesin, avtonomiyamız şıralı olsun, bizim evlatboylarımız talantlı olsunnar, bilgili olsunnar. Sizinnän bu baalı. Şükür ederim sizi taa bir kerä. Bu gözäl gündä, elbetki, gagauz avtonomiyamıza acaba ne söleyeceniz, ne adayaceniz? İsteerim sölemää adama hepsinä saalık, kısmet, bereket, hepsinin aylelerindä olsun uygunnuk, bizim vatanımızda olsun hepsicii birliktä, uygunnuk olsun, saalık. Hem dä biz, isteerim sölemää, ani açan olacez birliktä analarlan, bobalarlan, da hergün lafedecez ana dilindä, bizim vatanımız ilerleyecek, o kaybelmeyecek. Ko ölä dä olsun, sizin hatırınızlan, sizin kuvedinizlän, tabii ki, söleyim, şükür ederim. Sizi dä kutlêêrım gözäl bu bizim yortumuzlan, Gagauziyanın 30-uncu yıldönümünnän. Saalık sizä, uzun ömür bizim Gagauziyamıza. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldi Polina Radova, terbiedici, Komrat kasabasının 8-inci uşak başçasından. Gözäl bir yortu hazırladılar bizä büün. Bu da sabaa vakıdında bizimnän birlikteydi. Gözäl yortuyu sizä göstürdük. Programamızı ilerlederiz. Çok saa olun, ani çaardınız beni. Saa olun.